Ta sjun Salmos 2, jich ya yalbetik te sch'ul jun te Diose. ¿Bi yu'un te bayel ya kalik ta k'op te lumetik te ma'yuk ta stojol Dios? ¿Bi yu'un te tojol nax bila ya xchapik te ma'yuk swentail? Te muk' ajwaliletik sok te yantik ajwaliletik ta balumilal ya stoy sbaik. Jun nax ya yak' sbaik ta xchajpanel sk'oplal te Kajwaltik, te muk' ajwalil te tsa'bilix yu'une. Ya x-awunik, ya jlok'estik te cadena yu'unik, ya kak' jbajtik ta libre te bit'il chukulotike, xiik. Te Kajwaltik te yak ta mantal ta ch'ulchane, ya nax tse'laybey sk'opik, ya me xiwtesbey yo'tanik ta yilimba, ta swenta sk'ajk'al yo'tan, jich me ya yal: La kak'ix ta mantalteswanej te muk' ajwalil ku'une, ta bay ch'ul wits Sión ku'un, xi me. Ya me jpuk ta alel ta bayuk te bila snopoj ta jtojol te Kajwaltike, te la yalbonix: Ja'at jnich'anat, nax to nax la jnich'antayat. K'ambon te ya kak'bat te lumetik swenta yu'un ya me awu'unin. Jo'on me ya kak'bat ja' to ta bay slajibal te balumilale. Ta swenta te abastón pasbil ta hierro, ya me alajinbey ya'telik a te lumetike. Ts'ubiltik me ya xjilik ta wuyel awu'un, jichuk pak'bil oxom, xi me te Diose. Ja'ex muk' ajwaliletik sok yantik ajwaliletik ta k'inal, ak'a k'otuk ta awo'tanik, nopaik ta lek te bila ya kak'beyex anopike. Binuk nax me awo'tan ya akejan abaik ta stojol Kajwaltik sok ich'aik ta muk', nijkuk me awo'tanik. Tinana abaik ta stojol, ma me xawak' ilin ta atojolik, ma me xawak' x-ilin ta atojolik, teme repente ya xlajex jilel ta be yu'un. Melel ma me wokoluk ya xtil jichuk k'ajk' te yilimbae. Bin nax me yutsil te mach'a ya sle kanantayel yu'un te Kajwaltike. Ja' to xan ta yan vuelta, Dios me ya yak'bet bendición yu'un te sch'ul k'ope.